Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini kwtal job notification nailainai friends song. Chwng onek din ni pore tini norokni bwskango ang job notification tubukha, obo wngkha National Institute of Open Schooling, NIOS ba NIOS hwnkha hwnkhe motamuti jotono saimano friends song, chwng o jagani bisingtwi madhyamik tei 12 exam rwui chwng pass khlai mano open board. Omo wngkha Gov of India ni Ministry of Education ni under o autonomous institution no omno. Friends song, bini prai 6000 study center tongo all India o, chini Tripura o bo tongo study center. Oboni bagwi kwbangma oro Group A, Group B tei Group C post langjakha friends song. Hwnkhe Group C o motamuti tongo, o jaga o 12 pass hwnkhe norok apply khlai manai friends song. Nai naidi, ang norokno phunukgano. Kaisa puila phunuknai norokno, 6 number o tongo academic officer, 17 ta vacancy tongo friends song o jaga o. 7 Pay Commission no o jaga o 56,100 ni simi 1,77,500. Beton ni kobor kunu sana nangya o jaga o friends song, central government job. O jaga reserve ST ni bagwi ekta reserve to khaijakno. Arpore unreserved, unreserved oro satta tongo friends song. Unreserved o hwnkhe chwng joto ni competition ma khlaio friends song. Hwnkhe ST ni bagwi reserve tongo o jaga o. Hwnkhe o jaga chwng unreserved bo rwi mano chwng. Hwnkhe ST ni bagwi kaisa reserve bo tongo o jaga friends song. Hwnkhe chwng omo rwna thang hwnkhe master degree complete, master degree complete ma nangnai MA ba jekunu friends song. O jaga je ST ni bagwi je vacancy reserve ekta tongo, obo hwnkhe social study o, jemon history, geography, economics tei political science. O jaga o, o subject jodi MA pass khaijak tongkha hwnkhe norok apply khlai manai friends song. Hwnkhe tei alada bo rwi mano friends song, abo khe unreserved category o. Hwnkhe chwng oro Group B ni bagwi motamuti o jaga o chwng service khaijakna nango, o jaga o experience nango. Hwnkhe chwng Group C o nailainai friends song. Puila 16 number tongo assistant, beton to oro kwbangma no, charta vacancy tongo. Oro bo reserve kaisa tongo ST ni bagwi friends song. 15 number o stenographer, stenographer to norok sai mano friends song, shorthand nango. Oro tinta vacancy, oro bo unreserved duita, ST ni bagwi kaisa friends song. Unreserved o rwi mano chwng, ST ni seat o bo chwng manwi mano amo hai. 16 number junior assistant, 36 vacancy tongo o jaga o. Arpore unreserved tongo oro 18, ST ni vacancy tongo ekta. Friends song, o jaga o chwng unreserved oro tongo, norok details bai nai naidi. Social science o hwnkhe chwng ST ni bagwi reserve tongo, je ang norokno je academic officer ni samani. Hwnkhe norok obono apply khaina thangkhe bwswk qualification bo post ni bwswk nangnai abo chwng nailainai. Norok obono apply khaina thangkha hwnkhe 10 tarik October ni bisingo norok online apply ma khlainai friends song. Hwnkhe nokno ang je o jaga samani tinta Group C post ni puila assistant ni friends song, oro age limit 27 bosor jora twi norok oro apply khlai manai. 5 year relaxation to tongo no, je norok 32 jora twi apply khlai manai friends song. Norok no oro essential qualification, essential mane nangmani qualification hwnkhe 12 pass wngna nangnai. Hwnkhe norok noting, drafting, am hai knowledge rok tongnani nangnai hinwi sao. Mane nwng interview nini test om hai najaknai nono. Apore working on computer, computer o nwng samung khlai mano nangnai. Nwng ghonta o kom se kom 8000 ta key sini manani amswk nini knowledge tong nangnai hinwi sao. Tei English tei Hindi o bo nini knowledge tong nangnai hinwi sao. Omo hwnkhe chini assistant ni bagwi friends song. Chini tei kaisa tongo stenographer. Stenographer o bo haino hai 12 pass wngna nangnai. Nini stenographer ni nini certificate ba diploma nangnai hinwi sao o jaga o khe. Arpore tei kaisa sao, shorthand bo mana nangnai no, hwnkhe nwng computer o type mana nangnai, omo bo 8000 key depression. Arpore omo bo junior assistant friends song, 27 bosor, tar mane 32 jora twi Group C post, essential qualification o jaga bo haino hai senior secondary 12 pass wngna nangnai, computer o oro khe 6000 key depression khlai mana nangnai hinwi sao friends song. Arpore English tei Hindi o knowledge tongnani nangnai hinwi sao o jaga friends song. Nwng o jaga bachelor, nwng graduation complete o computer certificate rok tongkha hwnkhe to nwng desirable manai, desirable mane teibo chance manai am hai. Hwnkhe friends song, norok o jaga apply khaina thangkha hwnkhe 150 rupees application fee ma rwnai. Hwnkhe norok obo 10 October ni bisingo norok apply khaidi. Hwnkhe chini tei kaisa academic officer ni obono ang kisa norokno qualification ni short khe phunukgana. Hwnkhe naidi friends song, academic officer ni bagwi social science ni bagwi hwnkha hwnkhe sudu ST ni bagwi simi reserve. Master degree history, geography, political science, economics norok 55% mark mannainai. Jodi norok master degree complete khaijak hwnkhe norok o kono social study ba social science ni no norok apply khlai mano academic officer ni bagwi. Knowledge computer norok computer to jekunu tabuk jekunu job khaina computer o samung ma khlaio, aboni bagwi master porjonto computer certificate samung ma khlaio, aboni bagwi norok computer knowledge nangna nango. Tarpore English tei Hindi o bo nongni knowledge tongnani nango friends song. Hwnkhe o jaga o academic officer kwbangma no post tongo, abo khe unreserved, unreserved mane jotono rwi mannai. Abo wngkha hwnkhe alada subject ni bo tongo, alada subject sara bo tongo, jekunu subject sara. Hwnkhe friends song, norok omo apply khaina khe online ma khlainai NYS ni official website o thangwi oboni direct apply khlainani link ang video description o rwnai, norok o link o thangwi norok direct apply khlai mano. Aswkno friends song, tei jotono haino hai hambai.